Алло, әйе, мин, тыңлайым. Неме? Тапшыруды алып барайыммы? Ничек инде? Кутлыгелдина менән Мәһәбиев кайда булган? Үрләткәндәр? Кайда үрләткәндәр? Үзәк телевидениега? Шәп. Шәплеген шәп тә улар бит икәү, ә мин бер үҙем. Кемде? Гөлбикәне алайыммы? Ул бит сәскә йыйып, күбәләк куып йөрүдән башҡаға эшкә ашмай. Сәләм. Ауылға уны ебәрәйекме? Эшкә өйрәнһен тиһегеҙме? Ярай һуң. Ә мин ҡала фатирҙарында, ҡала баҡсаларында йөрөп торайыммы? Ни хәл итәйем инде? Риза булмай әмәл юҡ. Килештек. Әлегәс һаумыһығыҙ. Бай баҡса был. Яңы миҙгел. Бисмилла итеп башлайбыҙ. Гөлбикә, йәһәтерәк кил. Эш бар. Бөгөн программала емеш ағастарына яҙғы тәрбиә. Ауыл хужалығы фәндәре кандидаты Азат Валитовтың осталыҡ дәресе. Ояһында ни күрһә, үҫкәнендә шул булыр. Йәшелсә үҫентеләрен тәрбиәләү серҙәре. Биология фәндәре кандидаты Рәғиҙә Ирғалина кәңәштәре. Ашҡабағы ашҡа, ҡайнатмаһы башҡа. Гөлназ Алсынбаеванан тәмлекәс. Иң шәп ғаилә баҡсаһы. Конкурстан ситтә ҡалмағыҙ. Был баҡсасыларҙы. Ҡар иреп бөтмәҫ борон баҡса тапай башлайҙар. Әйтерһең, ашамағандары алма менән груша. Хәҙер бит инде әллә ниндәй хур емештәре бар ҡыш буйы магазиндарҙа. Бөгөн белгестәр килә тигәс, миңә лә алмағастарға юл ярырға ҡуштылар. Улар йәнәһелә алмағастарҙы дөрөс итеп ҡырҡырға, һаҡларға, аҡларға өйрәтә ти. Шуны ҡар ирегәс эшләһәң булмаймы ни, алмағастар сәскә атҡас? Аңламайым мин был белгестәрҙе. Сәләмәт үҫенте мул уңыштың нигеҙе тиҙәр. Ысынлапта дөрөс итеп ултыртҡанда, дөрөс итеп сәскәндә һәм тәрбиәләгәндә генә үҙең теләгән уңышты алырға була. Кистәләгән йылдар тәжрибәһе булған баҡсасылар да ҡайһы бер ситуацияларҙа юғалып ҡала, икеләнә, төрлө һорауҙары тыуырға мөмкин. Бөгөн беҙҙең Бай баҡса программаһының эксперты, Башҡорт дәүләт аграр университеты доценты, биология фәндәре кандидаты Рәғиҙә Шакирйән ҡыҙы Ирғалина. Бөгөн ниндәй үҫентеләр тураһында һүҙ алып барасаҡбыҙ? Бөгөн беҙ йылдар аса яратып үҫтергән үҫентеләр тураһында, иң популяр үҫентеләр тураһында һүҙҙе башлайбыҙ. Помидор һәм борос. Бөгөн беҙ уларҙы моғайында күсереп ултыртып күрһәтәбеҙ. Белгестәр уны нимә тип әйтәләр әле? Пикировка тип һөйләйҙәр, йәнәһе күсереп ултыртыу. Һирәкләтеп. Әйе. Менә был помидорҙарҙы, был боростарҙы ҡасаныраҡ ултыртҡайнығыҙ? Борос ултыртылды 25 февралдә, помидор үҫентеләре февраль башында. Февраль башында. Бына ҡайһы бер баҡсасылар зарлана. Февраль башында уҡ ултыртабыҙ ҙа, оҙон булып, һуҙылып, үҫеп китәләр ҙә, улар асыҡ тупраҡҡа ултыртҡас ауырыйҙар тип. Әйе, дөрөҫ, сөнки февральдың башында уҡ ултыртыу ул бик иртә. Беҙҙең климат шарттары өсөн, Беҙҙең климат шарттары өсөн. Мин быларҙы бик иртә ултырттым, сөнки мин уларҙы теплицала үҫтерәсәкмен. Ер йылынғанын көтмәйһегеҙ инде. Әйе, ер йылынғанын көтмәйем. Орлоҡтарҙы нисектер зарарһыҙландыраһығыҙмы сәсерҙән алда? Нисек әҙерләйһегеҙ орлоҡтарҙы? Сәсерҙән алда орлоҡтарҙы марганцовка иретмәһендә тотоп алабыҙ. Оҙаҡ тоторға кәрәкме? Бер тәүлекме әйтәйек, бер нисә сәғәт кенәме? Бер нисә сәғәт ярай. Оҙаҡ тотһаң, марганцовкала уның ҡабығы ҡатып китә икән дә, оҙаҡ шыта икән. Кире йоғонтоһо ла бар үҫемлектең шытыуына. Тупраҡтан ҡайһы бер сирҙәр һәм бөжәктәр күсә, шуға күрә, әгәр ҙә үҙегеҙҙең баҡсанан ҡаҙып алынған тупраҡ икән, уны зарарһыҙландырыу кәрәк. Духовкала 20 мейестә тотоп алырға кәрәк. Шул ваҡытта дезинфекция үтә ул. Иң
Еңел усул? Иң олысы магазиндағы әдір топрақты алам. Оның гарантиясы бар инде. Оның гарантиясы бар. Составында ауыр топрақ характеристикаһы юк. Ягъни ул катнашма эшләнгән. Ул әдір. Топракты ничек әзерләргә кирәк? Мәсәлән, баксанан алган авыр топрак ди. Уга нимәләр кушырга мөмкин? Топракка кушырга мөмкин органик ашлама, Ягъни тирес? ягъни тирес һәм торф. Бұл топракта төйерсектер булырга тиеш түгел. Таралып торырга тиеш. Таралып тиеш. Таптылар бит эш миңә. Касан килеп итәләр теге белгестер. Бөтен эште уларга гына кушырда куйыр идем. Бында килегез, бында. Һаумыгыз. Яңылышмаһам, һез Азат Вәлитов. Башкорт дәүләт аграр университетының авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты. Бу ниндәй егет? Ниндәй бөркет? Бұл Азамат Давлетов, магистр, икенче ел магистры. Каяк бөркете? Әшәрәне бөркете. Ягъни безнең белгестер Азат һәм Азамат. Менә мин зарлана, әле көрәнем һез килүгә ошо алмагас тирәләй. Агастар япрак яргас, сескә аткас, кыркаң рәхәтрәк бит инде. Менә алай итеп кар тапап йөргәнсез. Агастарды кыркы кәрәк. Агастын хут күтәргән сакта, то есть до этого. Нишләп? Хут йөрһә нимә була? Анда уже ул беләсәктем. Коры инде. Коры. Зыян күрә инде. Зыян күрә. Шуңа күрә әлеге вакытта кыркы кәрәк. Ниндәй температурала? Температура -5 градус. Кояшлы көндәрдә шул. Кояшлы көндәрдә. Төндә һаварак булырга мөмкин бит. Төндә һава. Нимә соң кыркырга кирәк? Шундай матур булып үсә ултыра, миңа калһа, бөтәһле үз урында һымак. Тәүдә кыркабыз бит. Үлгәнте, коры ботакларны кыркыр кирәк. Шуннан эскә кергән ботакларны кыркыр кирәк. Шуннан аска карап торам. Ягъни агастың төп олыны булырга тиеш, һәм ботактар ситкә карап үсәргә тиеш, бит. Әгәр искә карап үсһә, улынга таба, уларны кыркабыз. Кояш кергә тиеш нигә? Ботактар арасында. Һәр бер ботактың үзенең биләмәһе булырга тиеш, бит. Озын һүзнең кыскаһы, әйдәгез без эшләйек һәм эшләгәндә һөйләрбез. Ундан әзерәк кенә алтырак кыркырга, тәүдә астан кыркабыз. Шуннан уже өстән. Нисен тәүдә астан? Әгәр дә өстән кырка, кул Хызырылып төшә. Хызырылып төшәләр, и уже монда тегене калай. Агасты зур итеп яралай. Яралай. Кайбер кешеләрдән мен күргәнем бар, Азат. 1 сантиметр, 2 сантиметр калдырып кыркалар. Аны калдырга ярамай монда. Нишләп? Авырып башлайды, потом полностью нигә китә инде агаска. Агастың олынына китә. Штамп диләр шикелле бит. Моны бул штамп була инде моны. Алмагастың төп олыны штамп була. Шул штамптың иргәһеннән төпһә калдырмаенса кыркабыз. Аны бәләкәй генә яра булды. Мин әз генә яралаһам да, ярәхәтләһәм дә кулымды тиз генә эшкәртә һалам. Агастарга бында ярдәм кирәкме? Уларның да яраларын эшкәртү кирәкме? Эшкәртү кирәк. Нимә менән? Зеленка, марганцовка, йода. Специальный бар, садовый бар дигән. Бана садовый бар. Эртәрәк кирәк бу. Эртәһең, йолтаһың. Эшләр алдынан йолтырак кирәк. Бұл немесін кәрәк инде? Мында пленка барлыкка килә бит. Бу улны хаклай, төрле инфекциялар китми. Бөҗәктәрдән, корпустардан, авырулардан, Авырулардан китмәсәк ул. Икенче елга шунда заживает полностью. Икенче елга ул менә шул кайры басып ала иде. Кайры үсә. Садовый бар булмаһа тагы нимә кулланырга була? Олифлы буяудан водоэмульсионный Буяу. Балсык алаһың да. Әйе. Хайырып дигәнә. Кушаһың да. Бергә 1 кило инде. Шуны бутап, һалап куяһың. 10 литр һауга 1 килограмм изюсканы растворять итәһең дә, һалап куяһың. Бик яхшы. Артабан киттек. Менә аска караган ботактарның барын да кыркырга кирәк бит. Төбенән шуннан балалары сыккан бит. Бул балалар сыккан ул не? Дичок калмасалай да и үтә емеш ниләр бирмәй инде. Емеш бирмәй. Ердән килгән хутты үзенә алып тора сагыл. Алмагастың көсен бөтерә бит. Алмагастың көсен бөтерә. Әйдә кыркаек. Кыркабыз. Бик озынга үтеп киткән агастардыла. Кыскартырга кирәкме, Азат? Кирәк. Ниндидер кулайламалар буламы һеҙҙең? Воздушный секатор дигән. Воздушный секатор була инде бит. Менә һәр кем ул һава секаторын таба ала алмай. Әгәр берәйһе менә безнең тапшыруды карап, һеҙгә ярдәм һорап мөрәҗәғәт итһә бараһығыҙмы? Әлбәттә барабыз. Алай булғас, һеҙҙең контакттарҙы бирәбеҙ. Ярай. Байбаҡсаға шылтыратығыҙ, ярдәм кәрәк булһа, бына Башҡорт дәүләт аграр университеты бөркөттәре һеҙгә барып итәсәк ярдәмгә. Мин
Ишеткәнем бар, бурыстар күсереп ултыртканды бик яратмай дип. Бурыстар күсереп ултыртканды бик яратмай, ләкин күсереп ултыртканда уларның тамырын тәрән ултыртырга кирәкмәй. Кыен кисерә, авыр кисерә. Ә помидорды нисә тапкыр күсереп ултыртырга мөмкин? Помидорды бөтен үсентеләрне бер тапкыр күсереп ултыртырга мөмкин. Чөнки күп тапкыр күсереп ултырты, ул стресс. Шунда ук зуррак һавытка ултыртырга да? Яки бына ошондай Айрым һавыттарга. Менә бу стакандар нимәнән эшләнгән? Торфтан эшләнгән һәм шул килеш тупракка ултыртабыз һәм ул тупракта Иреп, сиреп бөтә инде. Тупракка әйләнә адактан. шул ук вакытта үсемлек кайһылыр этабына тиклем быны Ашламай. итеп файдалана. Тамырын бик зарарламайса гына күсереп утыртыр өчен әкренләп кенә кузгатабыз тупракты. Тупрагы ни тиклем күбрәк калай бит тамырда, шул тиклем һәйбәт. Һәйбәт, чөнки ул зарарланмай. Ултырткас та шунда һу куябызмы? Ниндәй һу куябыз? Каста һыу куябыз, гуми Препаратын шыйыклап? Һәм фитоспорин препаратын шыйыклап. Гуми ул баштаса ашлама, фитоспорин ул нимәсен кирәк? Ул авырудардан һаклай. Кайбер кеше помидорның тамырын семтей. Шулай итһәң, ул тарбакланып, шәбәйеп үтеп китә диләр. Бу дөрес ысулмы? Ул дөрес ысул, ләкин мин ондай ысулды кулланганым юк. Бугала шул гуми катнашмагы. Гуми катнашмагын һалабыз. Бу ашламалы шыйык саны нисә көнгә бер һибергә мөмкин? Уны аднаһына бер тапкыр һибергә мөмкин. Әгәр дә шыйык итеп эшләнһә, ешракта һибергә. Помидордар, бурыстар озынга һузылып үсеп китмәһен өчен ниндәй саралар күрергә кирәк? Яктылык итмәгән урында булалар. Һәм халкынсарак булган ердә матур гына үсмәйләр. Сибек булалар. Сибек булалар. Ягъни йылылык кирәк һәм яктылык кирәк. Һәм тиешле микъдарда һыу. Менә һезнең препараттар араһында бутон дигәне бар. Уның нимәсен кирәк? Буны инде сәскәгә әгәр дә бәйләнмәһә. Бурыстар, помидордар бик авыр төймәләнһә сәскәгә, шул вакытта ярдәмгә килергә мөмкин. Менә ошондай препараттар менән. Кәрәкле матдәләрне өстәп торырга кирәк һәм сирдән, бөҗәктәрдән һакларга кирәк. Шул вакытта һезнең уңышыгыз да мул булачак. Бүген бай баксалар безнең инде даими экспертыбыз, биология фәннәре кандидаты Рәгыйдә Шакириян кызы Иргалина булды. Рәгыйдә Шакирияна һезгә бик зур рәхмәт матур кәңәшләрегез өчен. Һәм бай баксанан һезгә белегез кенә бүләк, монда петуниялармы, сәскәләрме, нибә булһа үстерерһегез. Рәхмәт. Азамат тагын күрһәтәле ниндәй ботактарны кыркырга, ниндәйләр камасаулай агаска? Ботаклар бер-берсен ашкыларга тиеш түгел. Тиеп торган урында яра килеп сыга. Буны кыркабыз, ярдәм күрсәтәбез. Аткарак җигдә. Бына садовый бармы? Дәшеп карап киләбез. Килә, мине бит монда нимәсен җибәрделәр? Эшкә өйрәнһен өчен җибәрделәр. Бу астка карап тора. Бына тулыһынса. Тулыгын так кыркарак. Зурга көс җитмәс ул. Туттырам. Хәзер. Ай. Өстән еңелрәк. Бик тартмагыз. Буна һезгә садовый. Садовый бар. Салап карагыз. Нәфис кенә бармактарым менән эш күрмәгән. Бик куйтыр каламагыз. Куе булһа нимә кувала төшәме? Убып төшәсәк, барыһында кыркыра тора килә сак. Нишләп? Чөнки бу ботак бик озын. Бына бит Азат. Шәп укучылар, студентлар үстерһәң, кулдан эш китә бит. Саккана күтәребрәк торыгыз. О, Буна безнең тик-тигез килеп чыкты. матур гына. Салап куябыз. Үзебезнең кешебезне. Бына көзгөһен кыркыл яхшымы әллә язгыһынмы? Агас өчен кайһы уңайлы, һәйбәтрәк? Мүмкіндігін қырқу предварительный атала. Окончательный түгел инде. Yok, окончательно yazgını. Потому что если полностью без агарды қырқақ, ағас көріға сақты. Нық кыркырга ярамай инде бит. Кышкылыкка күсү калырга тиеш агастың. Күсі қалға тиеш. Аңлашылды? Буны халаргамы? Аларга кирәк. Катын кыздың эше халауда hyпау бит инде. Күзгә күренеп матурлана безнең алмагасыбыз.
Азат Вахитович, тагын немелер алып килгәнһегез үзегез менән? Купорос. Нимә өчен кирәк ул? Медный купорос. Бул бакыр купоросы. Бакыр Тагын купорос. тимердеке була шикеллеме? Агаслы эшкәтер өчен. Зарарланган yerдән. Зарарланган yerдән. Мен бит инде һеҙҙең менән осрашырдан алда ҡарғына күрәмәнем, әҙерәк интернетта ла соҡондом. Менә ағас олононоң зарарланған ерҙәре була икән. Бысаҡ менән ҡырып, тимер йәки баҡыр купоросы менән эшкәртергә кәрәк дип уҡығайным, шулаймы? Дөрөҫ, буларҙы ла эшкәтер кәрәк бит. Менә ошо ҡабыр саҡланып торған, уларҙы ҡырырға кәрәкме? Бысаҡ менәнме, әллә тимер щетка менәнме? Тимер щетка можно, неймнандай бар, шуны. Менә перчатка менән дә хатта бит. Ҡабыр саҡланып торған ерендә бөжәктәр ояларға мөмкин бит. Купорос менән эшкәртергәме, әллә эзбиздә яраймы? Избиз да ярайды, купорос да ярай. Можно кушып бергә. Аларга. Хәтерегеҙҙә булһа, шәп баҡсасылар ашҡабаҡты яңы йылға тиклем ашап бөтөргә кәңәш итә. Ниндәйҙер сәбәптәр менән һеҙ быны эшләй алмағанһығыҙ икән, бәлки уңышларығыҙ бигерәк мул булып, ашҡабаҡтарығыҙ күп булғандыр, бәлки күберәк көстө иткә төшөргәнһегеҙҙер. Бындай осраҡта шәп баҡсасыларҙың берһе Гөлназ Харрасовна Алсынбаева улар менән нимә эшләргә икәнен өйрәтер. Шулай бит, Гөлназ Харрасовна? Бик уңған шикелле ашҡабаҡтарығыҙ, уларҙы һеҙ ҡайҙа үҫтерәһегеҙ? Баҡсамда. Һәм йәйҙән үк ашҡабаҡ өлгөрә башлағас та мин уларҙан һуттар һығып эсә башлайым. Аҙаҡ инде көҙгә кергәс, төрлө ризыҡтарға ҡушып, ашҡабаҡлы аштар эшләйбеҙ. Бөгөн беҙ баҡсалаштарыбыҙға был ашҡабаҡтан ҡайнатма эшләп күрһәтәбеҙ. Ҡайнатма. Ашҡабаҡтан өҙөлгәнегеҙ юҡ, бер һүҙ менән әйткәндә? Әйе, бер һүҙ менән әйткәндә. Ҡайнатма өсөн беҙгә нимә кәрәк буласаҡ? Әлбиттә, ашҡабаҡтыр инде, моғайын, әйбәт. Әйе, кило ярым ашҡабаҡ кәрәк буласаҡ. Артабан? 3 апельсин, Әйе. кило ярым шәкәр, Әйе. литр ярым һыу. Бик еңел истә ҡалдырырға. Был ашҡабаҡты турайбыҙмы әллә шулай ғына бешерәбеҙме? Әлбиттә турайбыҙ. Кәстрүлегеҙ бәләкәй күренә бит, турарға тура килә инде. Турарға тура килә. Бисмилла әйтеп башлайбыҙ. Гөлназ Харрасовна, ваҡытты экономиялау маҡсатында, әйҙәгеҙ һеҙ сироп эшләй торығыҙ. Ә мин тура бөтөрөрмөн ҡалғанын. Ярай. Иң беренсе әҙерләгән кастрюлебеҙгә литр ярым һыуҙы ҡуябыҙ. Ана һыуыбыҙ ҡайнап сыҡты, һәм шәкәрен һалабыҙ. Сиробыбыҙ әҙер булды, ҡайнап сыҡты. Хәҙер был сиропты ошо туралған ашҡабаҡтың өҫтөнә ҡуябыҙ 1 сәғәткә. Ҡалай еңел генә әҙерләнә икән был ҡайнатма, Гөлназ Харрасовна, 15 минутта әҙерҙәме? Әйе. Был апельсиндарҙы нишетәбеҙ, ул ҡайнатмаға ҡушып ашайбыҙмы аҙаҡтан? Юҡ, шул ҡайнатмаға һалабыҙ. Һалабыҙ. Блендерҙан үткәрәбеҙ ҙә. Хәҙер апельсин ҡушҡас, тағын күпме ҡайнатабыҙ инде? Тағы ла 15 минут. Тағын 15 минут. 14 минутта 55 секунд. Һундыр, Гөлназ Харрасовна. Беште, вареньебыҙ. Әйҙәгеҙ тәмләп ҡарайыҡ. Һыуынһа тәмлерәк була инде ул. Иҫ киткес тәмле. Тамашасыларың иҫтәренә тағын бер тапҡыр төшөрөп китәйек әле. Ашҡабаҡ нимә өсөн файҙалы? Был ашҡабаҡты ҡулланғандан һуң беҙҙең организмдағы тотороҡланып торған һыу сыға икән. Артыҡ һыуҙан ҡотолоу ҡан баҫымында нормаллаштыра. Матдәләр алмашыныуына файҙалы. Әйе, унда витамин, иммунитетты күтәрә. Шунан һуң ҡан тамырҙарының стенкаларын таҙалай. Күреү һәләтен дә яҡшырта тип ишеткәйнем. Әйе, күреү һәләтен яҡшырта. Һәм кәйефте күтәрә. Бына әле ашамаҫ борон ошо ҡайнатмаға ҡарау менән кәйеф күтәрелә бит. Сөнки ул ҡояш төҫөндә. Ҡояш төҫөндә. Һәм Гөлназ Харрасовна, һеҙ ашҡабаҡты күп үҫтерәһегеҙ һәм төрләндереп ҡулланаһығыҙ. Һәм ул моғайын да йәшәртеү һәләтенә лә эйәлер, эйеме? Әлбиттә. Иң мөһимен һеҙ йәшереп ҡалдыраһығыҙ. Әлбиттә, кем был ашҡабаҡты ҡуллана, ул ҡартаймай. Хөрмәтле баҡсалаштар,
Бына шулай ял етте дип ашалмай калган кабактарыгызды, аш кабактарыгызды малга ашатырга сыгарып ташларга ашыкмагыз. Уңган баксасы, шәп баксасы Гөлназ Харасовна Алсынбаева өйрәткән һымак, менә шундай тәмле кайнатмалар бешереп ашагыз. Гөлназ Харасовна, һез бай бакса программасын үйгездә кабул иткәнегез өчен бик зур рәхмәт. Һәм бездән бәләкәй генә бүләк. Яшелсәләрегездә, емешләрегездә ишелеп уңһын. Рәхмәт. Без бит инде алмагастарды, гадәттә, емеш агастарын өмә мәлендә, субботник мәлендә аклайбыз. Һез март айында акларга кирәк дигез, нимә кирәк ул март айында? Бұл вакытта кояш та бар, кар да бар. Әйе. Кояш нык яктырта, көндез исә төнлә һавык. Көндез менә ошо олын, мәсәлән, менә бүген кояш төшеп тора, ошо олын нык итеп кызырга мөмкин бит. Итеп кыза. Әйе, төндә Төнлә һавык булып, туңа һәм зарарлана. бұл солнечный ожог дип атала. Әйе. Шунысын без изиткә әйтәбез. Извизка әйтәбез, извиз менән уны аклайбыз инде, бит. Әйе. Нинди нисбәттә алабыз? Извизде йылы һуда иретәбезме? Йылы һауда 1 килоны 10 литрга. 10 литрга 1 кило. Ой, насар булган шикелле, әллә кул белән генә иреп китә. Юк, кул белән ярамай. Яндырала инде кул. Кулда яндырамы? Күзгә эләктергә тиеш түгел. Безопасность жизнедеятельности. Үткән бардыр инде. Онытканмын инде, мен бит мәктәптә әллә касан тамамланым. Өстән аска аны буялар. Нишләп? Чөнки аска ул агып төшәсә. Өскә таба акмай инде. Әй. Закон всемирного тяготения. Тяготение. Ердән тарту көсе. Калын ботакларда гына аклайлар. Әйе. Бик ак ботаклары кирәкме? Резида дик торма, әйдә. Бай баксага алмаш үсен. Ярай булгандыр егетләр, кызлар. Бу малларыгызды ташлагыз, рәхмәт. Шуннан Азаматтагы яз көне эшләй торган ниндәй мөһим эшләр бар? Ер елына бит инде. Әйе. Бүҗәктәр килеп сыга башлай. Әйе. Өскә үрмәлеп менәләр. Агастарның сескеләренең хутын хемерләр булар, бит. Ловчий пояса кирәк. Ловчий пояса, ягъни тоткарлаучы билбаулар, бит. Әйе. Ул кайерга куела, һәрбер ботакка куеламы? Юк, безнең куела штампка. Иң төп улынга куела, бит. Уны кайдан алырга була? Любой магазиннан алырга. Әйе. Минең исемә төште. Үзебезгә лә эшләргә була. Нимәнән? Картонканан уратып аласың да. Әйе. Карап, юбка күп буласа. Кидерәһең, бит. Ха. Бүҗәкләр өскә менәм дип, аска килеп төшәләр. Шуып төшәләр. Хәтерләйгәндер, баксасылар. Федоровка районының Батыр авылында күргәйник шундай тоткарлаучы билбау, уны эшләгәннәр харык тиреһенән. Янә бүҗәкләр инәлә, йөн араһында адашалар. Шунда йыелалар. Һәм Гафури районында эшләгәннәр резина шинынан. Унһында юбка шикелле итеп кидергәндәр дә, бүҗәкләр шуннан шуала төшә. Ул инде ят көне аттан өткә, көт көне Өстән аска. Өстән аска. Аны икенче якка юбканы күтәреп куялар. Көзгөһөн, бит. Гөһен. Исенә май халлар. Багыш май. Әйе. Шунда эләгеп, алар торып кала. Безгә майды алмаштырып, тазартып кына тора кирәсе. Безнең бит әле достарыбыз, коштарыбыз бар, бит, бүҗәкләрдән хаклай торган. Тагырак яһәң дә элеп куяһың, ашатаһың. Һәм алар емде генә түгел, бүҗәкләрде лә ашап торалар, бит. Уларга ит тә кирәк, шулай бит. Ыслап та алманың ашауы гына еңел икән. Аны үстерү бик тә авыр. Менә безнең баксалар тәрбияләнмәгән алмагастар күп. Буларны ай-һай март айында гына эшкәртеп бетереп булыр микән? Безнең эш күп. Ләкин бай баксаның ярдәмчылары күп. Күмәк көс менән уларны да шундай матур кыяфәткә килтерербез дип уйлайбыз. Игътибар конкурс. Бай бакса тапшыруын оештыручылар Башкортстанда гаилә елы уңаеннан иң яхшы гаилә баксаһы конкурсын игълан итә. Бәйгелә ниндәй гаиләләрдә күрергә теләйһегез? Бәлки һезнең гаилә ярышта катнашырга иң лаеклыһыдыр. Тәкъдимдәрегезне Бай бакса программаһына шылтыратып, яки бәйләнештә селтәрендә Бай бакса төркеменә язып yetkерә алаһыгыз. Иң лаеклылар тапшыруда күрһәтеләсәк. Еңүчеләр мизгел адагында, абруйлы жюри катнашлыгында тавыш бирү юлы менән билдәләнәсәк. Иң яхшы гаилә баксаһы конкурсы һезне көтә. Бана Албикәне әйтер инем. Сескә генә йып йөри торган нәфис кулдарым менән әллә нимәдер эшләтеп бетте. Көрәк тотып карында күрәнем. Секатор тотып ботагында кырыктым. Алмагастарның олынын аклайым дип.
эз бизгәләп атып беттем. Ярый да минең шулай итеп йөрүемдән һезгә файда булһа баксалаштар. Груша менән алмаһам мин уның магазиндан да һатып алып ашайм. Эй, Гөлбикә, үзең үстергәнгә җитәме инде ул? Шулай бит баксалаштар. Әгәр дә һезнең дә бакса үстерү буенча шәп, үзегезгә генә хас серләрегез бар икән, бай баксага килегез яки безгә хәбәр итегез. Тормышыбызны бакса итәйек.